Ааигәа аинтернет асоциалтә ҳақәа руак аҿы ауаажәлар рхаҭарнакцәа алацәажәон, иагьақәыӡбон Афон Ҿыц иҟоу Анаҟәаԥиатәи абааш иахәҭаку, акыр шықәса зхыҵуа, миллионҩыла ауаа зҭаауа, иԥшьоу ҭыԥны иԥхьаӡоу аҭӡамц иадыз ахаҳәқәа зинда еимыхны, иахьыҟоу уаҩы изымдыруа иҵәахуп ҳәа. Иабанӡа иашоу арҭ ацәажәарақәа? Аԥсны зегь реиҳа ирацәаҩны аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа ируакуп Афон Ҿыц. Анаҟәаԥиатәи абааш аҭоурых ду змоу ҭыԥуп. Абжьаратәи ашәышықәсазы араҟа иаанҿасыз амонахцәа имҩаԥыргеит мҽхакы ҭбаалатәи арыцқьарақәа, аԥсахрақәа. Уи иаахысгьы ари аҭыԥ ҭырҵаахьеит хыԥхьаӡара рацәала археологцәеи аҵарауааи. Урҭ реиҳараҩык ргәаанагарала, арҭ ахаҳәқәа ақәеи аԥшеи рысуа адәахьы иахьыҟоу даараӡа аԥырхага рнаҭоит. Абри атәы ҳзеиҭеиҳәеит ари азҵаара иадҳәалоу аҭакқәа риуразы ҳазҭааз Анаҟәаԥиа аҳәырԥсарра аиҳабы Алхас Аргәын. Уи иажәақәа рыла, акрызхыҵуа, акрызхызгахьоу арҭ ахаҳәқәа даҽакала еиқәырхашьа рымам. Иаша шықәса аӡынра исцыԥхьаӡа аҵаа анаслак, ақәа амшцәгьа аԥша анаслак, ацәыӡқәа иуатәуп урҭ ахаҳәқәа. Излалаҟацаз араствор, акьыр ахьалаз ыҟоуп, ацемент ахьалаз ыҟан, убри арастворгьы аӷәӷәара иахҟьаны ахаҳәқәа ианшьшьуаз аҟан. Ну, ацәыӡ ҳара ҳала иабоз ацәыӡқәа иаанахәа иалагеит. Ари аҭӡы аиқәырхара азыҳәан имҩаԥыргаз аусурақәа зегьы закәанла иақәнагоу ашәҟәқәа рыла еиқәыршәоума ҳәа азҵаара аҳәырԥсарра аиҳабы ианиаҳҭа, иара иазгәеиҭеит акультура аминистрра ахаҭарнакцәеи иареи изныкымкәа уи ишалацәажәахьаз. Акультура аминистр аиҳаби леи сареи ҳалацәажәахьан, аҭыԥаҿ илсырбахьан абра Афон аделегациа дрыцны дааны даныҟаз. Аамышьҭахьы абри ӡбышьак аиуп ҳәан ашәҟәгьы иҳаҩхьеит, ашәҟәгьы уа ишьҭоуп аминистерстваҿы. Аамышьҭахьы, нас, аминистерство уи аҳәынҭқарра аганахьала анапынҵа ныҟәызго роуп, аха аспециалистцәа ахьыҟоу Академиа наук уоуп иахьыҟоу азыҳәан, Академиа наук ахьӡала ашәҟәы ҳаҩит, абри азҵаара хаҭала иахәаԥшырц, ргәаанагара хырҳәаарц. Убыс егьыҟарҵеит, убри азҵаара зымацара Аԥсны археологцәа рызегьы еизаны, аизара мҩаԥганы, адҵа ҟарҵеит, убри адҵаҿы иануп, са сыхьӡала иануп убри адҵа, излауа ала ирласны, хырԥашьа амамкәаны, убарҭ хәы змаӡам аҭоурых аазырԥшуа ахаҳәқәа иамхны ишақәнаго ала рыхьчаратәы. Убыс егьыҟаҳҵеит, ҳуалуп инаҳагӡоз, раԥхьа иргыланы ахьчара ҵакы амоуп, аамышьҭахьы аамҭак зны аҭҵаарагьы алшап ҳәа сгәы иаанагоит, аха иара хара имгакәаны ҳазҭалаз ашықәс 2017 аҩныҵҟала убарҭ ахаҳәқәа иара ишақәнаго, адунеи аҿы амузеиқәа рҿы ишцәырго еиԥш, убри аҩыза аҟазшьа ҭаны, рыӡбахә арбаны, иҳәаны, убас еиԥш ицәыргахоит, убри аҩыза ҳақәгәыӷуеит. Ахаҳәқәа ракәзар, урҭ араҟа амузеи ахыбраҿы ишьҭоуп. Иааигәаны урыхәаԥшуазар, акрызхыҵуа бырзен бызшәала иану аҩырақәа рыдагьы ирнубаалоит абааш хыԥхьаӡара рацәала иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рыхьӡқәагьы. Ари, хымԥада, угәы нзырхаша фактуп. Ауаа аизеилымкаарала аҳәызбақәа кны, аҵәымӷқәа кны рыхьӡқәа, зынӡа иахьақәнагақәам рыхьӡқәа, аҩырақәа абра ианубаалартә иҟоуп. Ихцалакгьы уажәшьҭа инаркны уи аҩыза афакт ара изыҟалаӡом. Ахьчара иаҳа имариахоит, насгьы ацәаакыра амысыр, аԥша амысыр, арҭ ахаҳәқәа зқьышықәсала еиқәхартә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит. Уи иагхаз, иаҩбахазгьы иара храм Феодора, убыс иаҳҳәап, хәышықәса еиҳауп, проект ҳасабала ҳҽазыҟаҳҵоижьҭеи аиҭашьақәыргылара ахархәара азыҳәан. Убри азҵаараҿгьы абри ԥырхага дуун алтар аҟны. Иара иамоу архитектура ҵәахны, растворла ишьыхны, иҵәахны иҟаҵаз амаҭәарқәа уагьы иаԥырхаганы иҟан. Наҟ-наҟ ҳхәыцуазар, уаҵәы ҳазҭоу ашықәс, анаҩсан иааиуа ашықәсқәа рахь ҳхәыцуазар, иҵабыргхоит убри ахыбрагьы ацхыраара шаҭаххо, аиқәырхара шаҭаххо. Иаҳҳәап, иаур ҟалап, акык-ҩбак абарҭ игылақәо, абарҭ ишьҭақәо амаҭәарқәа иара убри ахрам ишатәыҵәҟьоу анеилаҳкаалакгьы, акопиа ҟаҵаны аҭыԥ ахь аргьежьра. Уи иадҳәалазаауеит апроект ареконструкциа храма Феодора ҳәа абри аҩыза апроект иадҳәалазаауеит. Абарҭ обиектқәа ҭынч, ԥхасҭатәрыда абра ахьчара шҳалшо зегьы агәра дсыргар сҭахуп. Уи ахьчара анаҩсангьы аҭҵаара шҳалшогьы, ашьақәыргылара шҳалшогьы агәра дсыргар сҭахуп, интерес измоу зегьы. Анаҟәаԥиатәи абааш аҭӡамцқәа ирхылҿиааз агәынамӡарақәа рзы ҳара убасгьы ҳадҵаалеит Аԥсны акультуреи акультура ҭынха ахьчареи рзы аминистррахь. Любые археологические исследования на территории заповедника подкрепляются открытыми листами, которые выписывает археологическая комиссия, подписывает госорган по охране памятников. Ну, в данной ситуации Министерство культуры, раньше было управление. В рамках этих открытых листов они могут вести охранные исследования. А в этой ситуации речь идёт о демонтаже, никак не связанном с археологическими исследованиями. И это должно было быть предметом детального обсуждения экспертов, медиевистов, учёных. И это должно было быть предложение написано, вот, бумага к нам, и мы должны были бы вынести этот на научно-методический совет для того, чтобы понять, что на самом деле сегодня для нас важнее: снять их, демонтировать со стены и хранить их в музее, или же всё-таки, чтобы они были вот как там. Конечно, в алтарной части их не было, это было совершенно из других стен, но они уже всё-таки более 120 лет. Но для нас и то, что монахи строили, тоже уже предмет охраны. И любой демонтаж связан со строительством монашеских комплексов, обязательно, или там реставрация, или ремонтно-восстановительная работа обязательно идёт с разрешения управления по охране памятника, ну, нашего департамента. Я не знаю, к кому он обращался, у меня нету документов, к которым он обращался, что хочет делать демонтаж. И если бы такой документ был бы у нас, мы бы это вынесли на заседание научно-методического совета, и там бы приняли бы решение, на котором есть археологи, учёные, искусствоведы, те, которые как бы являются на сегодняшний день экспертным советом в решении тех или иных вопросов. Баҭал Кобахьиа иажәақәа рыла, ари азҵаара макьана иҭҵаатәуп, аҵарауааи археологцәеи аминистрра аусзуҩцәеи адыԥхьаланы иалацәажәатәуп. Нала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.